Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 18 sose Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong along ne jaidi pu alunjir kimi Jemison Rongphar pen ketok Chandan Chaliha pen kechengsi aphong Karbi alunjir kelun pen Arkoi achiklo niphai 2 arni ingpu pontanglo. Lunsepo Chandan Chaliha alangli inut Assam Borpathar asor methang Assamese alunjir ta kadokave 10 sose lunponsi All Assam chethang plup anpinlo. Lunsepo Chandan Chaliha alangli methang Assamese alunjir kelun pen anparta Karbi alunjir ta All Karbi Anglong lapen nihang nirep along anta kachethangji aphan ninghangpikpo ajoine nongnam kachethang klong inut lunjir lapen tomo ketok chot kali, lun ta kelun abangphu. Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong amekar Jemison Rongphar ne jaidi pu alun tokpisi laso alun kelun abangphu mate Assamese alunsepo Chandan Chaliha alangli kechengsi aphong Karbi alunjir ne jaidi alunjir ingpu ponsi rat athengno vanpisi ke-ongdung arat atum alun kejume karjudun atum aning arong chipidun intilo. Laso alunjir Arkoi achiklo niphai 4 Bhomkuru arni Hunmilan Cine Production YouTube channel along langpon longpo. Laso alunjir prapjin pen video album kimi kangpu ponthuji aphan Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong malom inglong lapen langroi langjeng langmepik. Lasi mo ne jaidi alunjir video album shooting ji seta adim aklong nahok le dam seta shooting adim dorplup do. Lasi Karbi alun alam ansose methang adet ahavar pen chenglok pirthe adang along anta kachethangji aphan kachinghon kethe kere manpeng kedo kethe keding abangphu bangphi atum anta nangcherapdun tha pusi pherangke athengno Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong arat atum choningri padopon. প্ৰথমবাৰৰ বাবে কাৰ্বি গীত এটা কৰিছোঁ আৰু গীতটো লিখি দিছে মোৰ বন্ধু জেমছন ৰংফাৰ। আৰু প্ৰথমবাৰৰ বাবে এইবাৰ কাৰ্বি গীত কৰিছোঁ আৰু গীতটো কেনেকুৱা পায় মতামত দিব সকলোৱে, ৰাইজে আঁকোৱালি ল'ব। আৰু অহা 4 তাৰিখত মুকলি কৰি দিব গীতটো। আপোনাৰ নাম ক'ব নেকি? মোৰ নামটো চন্দন চলিহা। আপুনি ঘৰটো ক'ত আছে? মোৰ ঘৰ বৰপথাৰ। বৰপথাৰ আছে ন? গোলাঘাট বৰপথাৰ। বৰ্তমান ইয়াতে থাকে? বৰপথাৰ ইয়াতে। অ। আপুনি অসমীয়া গানটো কেইটামান গাইছিলে আপুনি? মোৰ গান, অসমীয়া গীত প্ৰায় এতিয়ালৈকে আঠটা এলবাম মুক্তি হৈছে। মুক্তি হৈছে। আৰু এটা ভিডিঅ' কৰিছোঁ আপোনাৰ লখিমপুৰত শ্বুটিং হৈছে। আৰু আন এটা ভিডিঅ' আপোনাৰ গুৱাহাটী কামদেৱ মন্দিৰৰ কাষত এটি ভিডিঅ' শ্বুটিং হৈছিলে। আৰু গীতকেইটা, এটি গীত মোৰ ডিব্ৰুগড়ত বাণীবদ্ধ হৈছে, আনটো গীত আপোনাৰ গুৱাহাটীত শব্দ ষ্টুডিঅ'ত বাণীবদ্ধ হৈছে। এইবাৰ প্ৰথমবাৰৰ বাবেহে মই কাৰ্বি গীত প্ৰথম আছিলে ন? অ, প্ৰথমবাৰ। এইটো গানটো লিখাটো কোন আছিলে? গানটো লিখা হৈছে জেমছন ৰংফাৰ। জেমছন ৰংফাৰ ন? জেমছন ৰংফাৰ। আৰু গানটো কণ্ঠদান মই কৰিছোঁ। আৰু ষ্টুডিঅ' আপোনাৰ বিহাৰী ষ্টুডিঅ' ডিফুত। ডিফুত। আৰু চেনেল। সন্মিলন চেনেল নে সন্মিলন প্ৰডাকশ্যন? অ, সন্মিলন চিনে প্ৰডাকশ্যন। সন্মিলন চিনে প্ৰডাকশ্যন। অ, চিনে প্ৰডাকশ্যন। অহা দেওবাৰ দিনাখন এইটো মুকলি হ'ব ন? অ, মুকলি হ'ব। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.